Dos mujeres que perdieron la noción del tiempo se reencuentran 15 años después, cuando una sola palabra, pronunciada con la voz de alguien que nunca olvidó, despierta todo lo que estaba enterrado, pero que nunca dejó de latir. La lluvia comenzaba a caer suavemente sobre el cristal del café, cuando Daniela la vio por primera vez en años. No fue el rostro lo primero que reconoció, sino el gesto, la forma en que Paloma sostenía la taza con ambas manos, como buscando calor en el silencio. De repente, todo en su interior pareció reordenarse, como si 15 años hubieran sido solo una pausa demasiado larga. El sonido de la lluvia se convirtió en un telón de fondo dulce y doloroso. Daniela sintió el mismo nudo en el estómago que cuando tenía 18 años, el mismo impulso de apartar la mirada y seguir mirando al mismo tiempo. Paloma estaba allí, de verdad, y por un instante, el mundo pareció suspendido entre el pasado y el presente. Había algo familiar en la forma en que Paloma se rió de la empleada, esa risa corta que siempre ocultaba nerviosismo. Daniela supo, en ese momento, que no había olvidado nada, ni el sonido, ni el sabor, ni el instante en que todo entre ellas cambió. El beso bajo la tormenta de 2010, el día en que el mundo se fragmentó en un antes y un después. Pensó en marcharse, fingiendo no haberla visto, pero su corazón la desobedeció. El cristal de la ventana reflejaba su propia expresión de confusión, mientras la lluvia formaba ríos sobre el reflejo. Y cuando Paloma por fin alzó la vista y la reconoció, el tiempo pareció detenerse. Paloma pronunció su nombre como si estuviera probando una palabra sagrada. Daniela. Eso fue todo. Pero en ese sonido había memoria, asombro y una vieja ternura. Sin embargo, el apodo que vino después fue lo que más dolió. Dani, susurrado, un sonido que resonó en el aire, como el eco de un beso no consumado. El café estaba lleno, pero para Daniela solo existían dos personas en el mundo. Lo único que quedaba eran recuerdos comprimidos en segundos, el olor a brisa marina, el viento del atardecer, el sabor salado de unos labios que había intentado olvidar durante media vida. Paloma sonrió, pero sus ojos delataban la incomodidad de quien no sabía si disculparse o empezar una nueva relación. Daniela notó que el anillo en su dedo reflejaba la luz de la lámpara, una discreta alianza, casi tímida, como si no quisiera marcar territorio. El símbolo poético del día, la lluvia, parecía observarlos, testigo silencioso de un amor que nunca se despidió. Daniela recordó que la última vez que se vieron también llovía, y que fue en ese escenario gris donde se dieron el beso, ocultos bajo el toldo de la vieja panadería. Hablaban poco. Sus frases eran cautelosas, buscando el equilibrio entre pasado y presente. Paloma preguntaba por el trabajo, por los años de ausencia, y Daniela respondía con una naturalidad ensayada. Pero en cada pausa había algo que ninguna de las dos podía definir. Cuando la conversación terminó, el sonido de la lluvia llenó el vacío. Era como si el mundo expresara todo aquello que ellas dos no podían decir. Daniela sintió que le palpitaba el pulso y que la mera presencia de Paloma removía recuerdos que creía enterrados. En un rincón de la mesa, una pequeña fotografía, olvidada por algún cliente, mostraba a dos niñas corriendo por la playa. Daniela se quedó absorta mirándola, como si el recuerdo hubiera cobrado forma. Paloma siguió su mirada y sonrió, comprendiendo lo que veía. «Se parece a nosotras», dijo Paloma en voz baja, con lágrimas en los ojos. Y en ese instante, Daniela supo que aún quedaba algo vivo entre ellos, algo que el tiempo había intentado borrar, pero no había podido. El café cerró temprano. Paloma miró su reloj, dudó un instante, y le preguntó a Daniela si quería ir caminando hasta el coche. La pregunta sonó casual, pero en sus palabras se escondía una promesa. La lluvia arreció, y ambos compartieron el mismo paraguas. La tela mojada se convirtió en frontera y refugio. El silencio, esta vez, no dolía, palpitaba, repleto de cosas que aún no tenían nombre. Daniela pensó en decir algo, pero el sonido de la lluvia ahogó cualquier atisbo de valentía. En lugar de eso, se limitó a observar cómo las gotas resbalaban por el rostro de Paloma. Era hermoso y triste a la vez, como todo lo que es verdadero. Al llegar al coche, Paloma sostuvo la mano de Daniela un segundo más de lo necesario. El contacto fue breve, pero suficiente para reavivar la vieja llama. Antes de entrar, Paloma se giró y dijo, casi en un susurro, «Sigue lloviendo igual, ¿verdad?»
Daniela respondió con una simple mirada, porque sí, de todas formas estaba lloviendo. Solo que ya no eran los mismos. El coche arrancó, dejando el reflejo de sus faros sobre el asfalto empapado. Daniela se quedó allí, sola, sintiendo el peso de 15 años de anhelo comprimidos en una tarde cualquiera. El símbolo, la lluvia, prometía un regreso, y en su interior, algo susurraba que aquel encuentro no era casualidad. Era el presagio de una historia que el tiempo no podría borrar. Y antes de marcharse, Daniela pensó, intenté olvidar ese beso, pero tal vez nunca quiso ser olvidado. El sonido de la lluvia aquella noche le trajo recuerdos que Daniela juraba haber dejado atrás. Las gotas golpeaban la ventana del apartamento como un código ancestral, y cada grieta parecía pronunciar el nombre de Paloma. En el fondo lo sabía. Hay dolores que no desaparecen, solo aprenden a disfrazarse de rutina. 15 años antes, el cielo también lloraba cuando todo comenzó. Daniela y Paloma tenían 18 años, estaban a punto de graduarse del instituto y creían que el mundo les colmaría de promesas. La playa era su refugio, un rincón escondido entre las dunas, donde la amistad se fundía con algo más silencioso e indescriptible. Ese verano, pasaron tardes enteras fotografiando el mar con la cámara analógica de Daniela. Paloma decía que le gustaba ver el mundo a través de sus ojos porque todo parecía más bello, más sincero. Daniela fingía no entender lo que había detrás de esas palabras, pero su corazón siempre latía un poco más rápido. Entre ellos existía una extraña dulzura, una especie de pacto tácito. Ninguno se atrevía a romper el silencio, temiendo que la realidad fuera menos mágica que la promesa, hasta que una tarde, el viento cambió y el mundo decidió rebelarse. Fue después de una discusión tonta sobre dónde estudiarían, quién se quedaría y quién se iría. Paloma, impulsivamente, dijo que Daniela tenía miedo de sentir. Daniela rió, intentando disimular su nerviosismo, y le devolvió la broma. Al instante siguiente, la risa se convirtió en un suspiro contenido, y se besaron. No hubo planificación, solo un impulso más fuerte que la razón, el sabor de la brisa marina, el sonido de las olas, el escalofrío del viento en su espalda. Fue breve, pero suficiente para que todo cambiara. Daniela sintió que el suelo desaparecía bajo sus pies, y al mismo tiempo, experimentó la sensación más cercana a lo que sería vivir de verdad. En los días siguientes, ninguna de las dos supo qué decir. Paloma evitaba el contacto visual. Daniela esquivaba las preguntas. Y cuando por fin se reencontraron, la incomodidad se mezclaba con la añoranza, como si el beso fuera un secreto que las consumía por dentro. En vísperas de la graduación, Daniela escribió una carta. Era sencilla, pero sincera. Decía que amaba a Paloma y que no sabía qué hacer con ella. Él nunca tuvo el valor de entregársela. Ella guardó la carta en una caja de madera, junto con la primera foto que se tomaron juntos, sonrientes, cubiertos de arena, sin saber que estaban a punto de perderlo todo. Paloma se fue primero. Consiguió una beca para estudiar en otra ciudad, y Daniela se quedó. La despedida fue seca, casi formal, como si nada hubiera pasado, pero la mirada en sus ojos, en el último momento, decía lo contrario. En los años siguientes, Daniela aprendió a vivir como si borrara todo rastro. Trabajó, se mudó a otra ciudad, tuvo citas, e incluso creyó que le iba bien. Pero el recuerdo de Paloma persistía, apareciendo en los gestos de desconocidos, en viejas canciones, en el sonido de la lluvia, siempre la lluvia. Paloma, por su parte, intentó seguir un guión predecible. Se casó, tuvo una hija y construyó una rutina que parecía segura, pero a veces, al leer poesía en clase, su voz flaqueaba. Y los alumnos no sabían que, en el verso «El amor es lo que queda después de que todo se ha ido», se escondía un nombre, Daniela. Años después, cuando la madre de Daniela enfermó, tuvo que regresar a su pueblo natal. Allí, cada rincón le traía recuerdos. La panadería donde se dio el beso seguía en pie, el mar permanecía igual, y el viento parecía susurrar viejas historias. Una tarde, encontró la vieja caja de madera en el armario. La carta seguía allí, amarillenta, intacta. Daniela la leyó, y lloró por la chica que tenía miedo de amar, y por todo lo que podría haber sido. Esa misma semana, el destino quiso que sus caminos se cruzaran de nuevo. Irónicamente, fue en una boda. Daniela estaba fotografiando a los novios cuando vio, entre los invitados, a una mujer con un vestido azul que parecía fuera de lugar. Era Paloma,
más madura, más serena, pero con la misma mirada tormentosa. Paloma vio a Daniela y el tiempo se detuvo. La ceremonia continuó, pero el mundo enmudeció entre ellas, y en ese silencio, Daniela comprendió, nada había cambiado, salvo que ahora ambas conocían el precio de callar lo que sentían. Después de la boda, Daniela fue al estacionamiento, fingiendo no esperarla, pero Paloma estaba allí, apoyada en el auto, con la misma mirada de antaño, y por primera vez en 15 años, sonrieron sin necesidad de palabras. Paloma explicó que se había separado recientemente de su pareja, que su vida había dado un vuelco, y que tal vez necesitaba empezar de cero. Daniela escuchó en silencio, con el corazón palpitando con fuerza, y cuando empezó a llover, las dos simplemente rieron, como si el universo tuviera sentido del humor. Aquel día no se dijo nada, pero la lluvia, siempre la lluvia, anunció que algo renacería. Daniela regresó a casa con el aroma de Paloma aún impregnado en su memoria, y comprendió que, por mucho que lo intentara, el tiempo jamás había borrado aquel beso, solo lo había conservado, a la espera del momento preciso para ser recordado. Y ahora, ese momento había llegado. Los días posteriores a su reencuentro parecían un limbo entre el sueño y la realidad. Daniela regresó a casa pensando en cada gesto de Paloma, en cada frase interrumpida, en cada mirada que expresaba lo que las palabras no se atrevían a decir. La ciudad parecía distinta, más viva, más incierta, como si el pasado hubiera regresado para pedir una segunda oportunidad. La lluvia persistía, era como si el tiempo se hubiera rendido ante aquel símbolo que siempre los había acompañado. Daniela se dio cuenta de que cada vez que el cielo se oscurecía, su corazón también se abría, vulnerable, como si esperara una llamada. Paloma envió un breve mensaje. ¿Puedo verte? No había fecha ni motivo, solo la pregunta. Daniela respondió sin pensar. Hoy, en el café, el mismo vaso, el mismo sonido de la lluvia de nuestro primer reencuentro. Cuando Paloma llegó, sus ojos reflejaban una ternura inquieta. Se sentó en silencio, observando a Daniela como si intentara descifrar un recuerdo. Había miedo, pero también un deseo de sanar. Ninguna de las dos sabía por dónde empezar, así que dejaron que el tiempo siguiera su curso. Fue Paloma quien rompió el silencio. Dijo que, aquella noche de bodas, casi lo contó todo, que había sentido el impulso de tocar la mano de Daniela, de decirle que aún recordaba el beso, pero le faltó valor. Daniela solo sonrió, una sonrisa breve, cargada de siglos de recuerdos. La conversación fluyó entre pausas y pequeñas confesiones. Paloma habló de su hija, de su separación y de las noches en que se despertaba pensando en la chica a la que besó en la playa. Daniela habló de la vida tras el objetivo, de cómo nunca podía fotografiar el mar sin sentir nostalgia. Fuiste el amor eterno, dijo Paloma casi en un susurro. Daniela apartó la mirada, pero su corazón se estremeció. Se sentía de nuevo como una niña de 18 años, con el alma al descubierto y el mundo a punto de cambiar. Sus manos se rozaron sobre la mesa, sin previo aviso. Fue un simple roce, pero una corriente eléctrica recorrió sus cuerpos. El tiempo pareció detenerse, y toda duda se disipó al instante. Afuera, la lluvia arreció. Paloma miró por la ventana y rió nerviosamente. Parece que el universo no quiere que escapemos de esto, dijo. Y Daniela respondió, tal vez esté cansado de esperar. Caminaban sin rumbo, bajo el mismo paraguas de antes. La calle mojada reflejaba las luces de la ciudad, y cada paso parecía un recuerdo en movimiento. Daniela sentía el corazón ligero y asustado, como si pisara tierra sagrada. Paloma habló de arrepentimiento. Dijo que, durante años, intentó convencerse de que solo era una fase, una confusión juvenil, pero el verdadero amor no se deja guardar. Permanece silencioso hasta el momento en que regresa. Daniela contó la historia de la carta que nunca llegó. Sacó una copia del bolsillo. Se había tomado una foto años atrás. Le mostró la foto a Paloma, quien la leyó en silencio, con los ojos llenos de lágrimas. ¿De verdad me querías?, preguntó. Daniela asintió. La respuesta fue un largo y pausado abrazo. Los dos permanecieron allí, bajo la lluvia, entre el ruido del tráfico y el olor a tierra mojada. Era como si el mundo los perdonara por haber tardado tanto. Pero cuando el amor regresa, también exige valentía. Paloma tenía una hija, una vida reorganizada,
una historia ya escrita. Daniela, en cambio, temía ser solo un eco de un hermoso pasado. La decisión no sería fácil. En los días siguientes, los encuentros se repitieron. Un café, un paseo, una conversación salpicada de sonrisas. Ambos sabían que estaban a punto de presenciar algo que podría cambiarlo todo. Una tarde, Paloma llevó a Daniela al mar. Era el mismo lugar de su adolescencia. La duna, el viento, la inmensidad. El silencio entre ellas estaba cargado de significado y ternura. «Aquí empezó todo», dijo Daniela, «y quizás sea aquí donde debo decirte, nunca te olvidé». Paloma respiró hondo, conteniendo las lágrimas. «Yo tampoco, pero tengo miedo», confesó. Daniela se acercó y respondió. «El miedo es lo único que queda cuando el amor es demasiado grande». Esta vez, el beso no fue apresurado. Fue un reencuentro. La sal de su piel, el sonido del mar, el cielo nublado, todo parecía conspirar para que ese momento sucediera. Era el mismo beso de 15 años atrás, solo que ahora con la madurez de quien ha sobrevivido. Cuando se separaron, Paloma lloraba. «¿Qué hacemos ahora?», preguntó entre risas y dolor. Daniela le tomó el rostro entre las manos y le dijo: «Elegimos, por primera vez, sin huir». El viento trajo de vuelta el aroma de la lluvia, y Daniela comprendió que a veces el amor no regresa para renacer, sino para ser elegido de verdad. Y esa noche, ambos lo comprendieron. El destino no olvida lo que se interrumpió. Simplemente, espera el momento adecuado para volver a empezar. En los días siguientes, Daniela percibió el tiempo de otra manera, más lento, más vivo. El reencuentro con Paloma pareció haber transformado su mundo. Todo lo que antes era rutina, ahora tenía un nuevo significado, como si cada gesto fuera testigo de un pequeño milagro. Pero cuando el amor regresa, también trae consigo la sombra de las decisiones. Paloma cargaba con la culpa de tener una vida ya estructurada y el miedo a desmoronarla. Daniela lo comprendía. Amarla de nuevo significaba aceptar lo que ya no encajaba en el molde de lo que el mundo considera correcto. Comenzaron a verse con frecuencia. Paseaban por la orilla al atardecer, tomaban café en las mañanas lluviosas, compartían silencios que hablaban más que cualquier confesión. El amor ya no necesitaba urgencia. Ahora se envolvía en calma. Una tarde, Paloma llevó a Daniela a la escuela donde daba clases. Le mostró el aula vacía, los libros apilados, las citas de poetas pegadas en las paredes. «A veces, hablo de amor y pienso en ti», confesó con una sonrisa tímida. Daniela respondió: «Entonces todavía se está enseñando sobre el amor». La hija de Paloma, una niña de 10 años, entró corriendo en la habitación e interrumpió la conversación. Daniela la observó desde lejos, conmovida por la ternura en los ojos de la maestra. Era un recordatorio de que amar a Paloma también significaba respetar todo lo que formaba parte de ella, incluso aquello que pertenecía a otro tiempo. Esa noche, Paloma envió un mensaje: «Ha dejado de llover. ¿Vienes a ver el cielo conmigo?». Daniela se marchó sin pensarlo. Al llegar, encontró a Paloma en el balcón, observando cómo se abrían las nubes. El aire olía a tierra nueva. Era como si el universo, por fin, respirara. «No sé qué nos depara el futuro», dijo Paloma, apoyándose en la barandilla, «pero sé que pasarme la vida intentando olvidarte sería de cobardes». Daniela se acercó, y el abrazo que siguió fue más que cariño. Fue perdón, aceptación, un nuevo comienzo. En los días siguientes, decidieron ir paso a paso, sin grandes planes, sin grandes promesas, simplemente estar presentes. Su amor ya era lo suficientemente maduro como para existir en medio de las imperfecciones. Daniela volvió a fotografiar el mar, pero esta vez, Paloma aparecía en las imágenes, de espaldas a la cámara, sonriendo, mirando al horizonte. Cada foto era un fragmento de redención, un recuerdo del momento en que el pasado y el presente finalmente se encontraron en paz. La vieja carta, que había permanecido olvidada en una caja de madera, fue devuelta al mar. Las dos caminaron hasta la orilla al atardecer, y Daniela arrojó el sobre a las olas. «Ahora irá donde siempre quiso ir», dijo. Paloma asintió con una mirada serena. El viento trajo de vuelta una llovizna ligera, casi acariciadora. Las dos rieron. «Nunca nos dejará en paz, ¿verdad?», bromeó Paloma. «No», respondió Daniela, «porque sabe que es nuestro idioma». Con el tiempo, el reencuentro dejó de ser una novedad y se convirtió en algo cotidiano.
Paloma siguió dando clases, Daniela siguió fotografiando, y en medio de la sencillez de aquellos días, el amor encontró su lugar, ya no como una explosión, sino como constancia. A veces, el destino no devuelve lo que el tiempo se ha llevado, solo lo transforma. Daniela comprendió que el amor no se trataba de olvidar ni de repetir, sino de reconocerse en el otro y elegir quedarse, incluso después de todo. Años más tarde, una nueva exposición de Daniela reunió fotografías de lluvia y mar. En el centro, destacaba una imagen, 2 mujeres bajo un paraguas, tomadas de la mano, con los rostros iluminados por un relámpago lejano. El título, Intenté olvidar ese beso. Paloma estaba entre el público, conmovida. Cuando empezó a llover fuera de la galería, miró a Daniela y sonrió. El tiempo había hecho su efecto. Les había devuelto el ánimo. Mientras todos buscaban refugio, ellos 2 salieron juntos bajo la lluvia, esta vez sin paraguas. Dejaron que cada gota se llevara lo que quedaba de miedo, culpa y pasado. Solo ellos, el sonido del agua y el resplandor de un amor que por fin había encontrado la paz. La lluvia cesó, y en el aire, entre el olor a tierra mojada y la brisa marina, Daniela sintió paz por primera vez. Años más tarde, Daniela escribió en su diario: «Hay amores que no regresan, pero hay otros que esperan. Y cuando regresan, no piden explicaciones, solo espacio para existir». En el balcón, Paloma regaba las plantas mientras su hija tocaba el piano en la sala. La melodía llenaba el aire como una bendición. Daniela observaba en silencio, sintiendo que por fin, el amor se manifestaba en lo más sencillo. Afuera, el cielo amenazaba con lluvia. Daniela sonrió. Ahora lo sabía. La lluvia no era un recordatorio del dolor, sino una señal de que algo siempre estaba floreciendo en su interior. Si esta historia te conmovió, suscríbete a Entre ellos y Camina con nosotros. Cada historia nos recuerda que el amor siempre encuentra un camino.